Kad se popnem na vis, odakle se vide naše planine i zamršeni splet jaruga i reka srebrne crte, hrastovi mirni, zabrani, biljke lulujave i krte, crvenokapi domovi u hrpice sabrani. Kad oslušnem jutarnje šuma, progovaranje, glas ptica što od radosti ludi, dečačku viku potoka i lelujanje trave. I kao ponovno sveta stvaranje, kad zatreperi ispred oka to svetlosti i magle komešanje, počinjem sebe da razumevam. Tu je zapisano ono što verujem, što činim i što snevam. Tu je kao na sudbine dlanu unapred rečeno šta će biti voljeno i mišljeno, gubljeno i tečeno, i života talasi kad će dalinu, kada stanu. Bezbrojni mali bogovi što u zavičaju prate pesnike, unapred su pevali i znali, napamet sve moje stihove, u svemu što sam činila i stvorila, više nego pradedovske i moje, ima široke duše njihove.